Ob tug me tub, lub lim tiam yuav los tom ntej no, txawm neb muaj qav muaj num los tso tseg tuaj nrog kuv koom kuv pluas mob, yeej vim yog kuv tus tub Neeb kawm tiav mab ham vib thab nyas lais los yog university. Yog li no kuv ua txiv yuav npaj ib pluag mob kom loj loj yuav caw tag nrho tej nom tej tswv tuaj koom. Os, luag tej laus niaj txim piv txoj lus hais tias txiv ua thawj coj ces tub yuav ua thawj coj thiab no. Yog li no kuv ib txwm ua tus thawj coj los tau 30 tawm lub xyoo, txij hnub no lawm yav tom ntej kuv tus tub ho yuav sawv los ua ib tug thawj coj thiab. Yog li no thov neb tuaj koom xwb xwb li na. Txiv hlob Vajtswv, koj tus tub Neeb nws puas paub ntawv Hmoob mas? Ub, yuav mus nug txog ntawv Hmoob dab tsi? Ntawv Hmoob xwb ces xyoo 70 kuv twb paub lawm, ho kuv tus tub ces xyoo 80 xwb nws twb txawj lawm. Yuav mus nug tsis mus nug txog ntawv Amelikas, ntawv Fab Kis, ntawv Nyij Pooj, ntawv Suav, ntawv Yelamas, ntawv India tej no, yeej mus nug txog cov ntawd tsis muaj teb chaws koj. Hlob Vajtswv laus, tej zaum koj laus koj tes toob lawm, koj tsis nkag siab, los peb mloog yawg Nraug Cuam zaj paj huam no tso seb. Siab, yuav mloog kuj mloog sob. Niam ntawv Hmoob yog Soob Lwj Yaj, thov muab tshaj rau nej tsoom yau. Leej twg tau los kawm nws ntawv, kom nco rawv nyob rau nruab siab. Xyoo 1959, yaj tsim muaj peb Hmoob tus ntawv, nws zoo txawv luag lwm haiv tug, peb thiaj pug los txog hnub no, thiab yuav nco mus tag ib sim. Soob Lwj tsim kom Hmoob muaj txuj, thiab lub ntuj pom tias Hmoob ruam, raug luag yuam mus ris luag nra. Ntuj thiaj tsa kom Hmoob muaj ntawv, seb puas sawv ciaj ib haiv neeg. Hmoob tsis ntseeg txoj kev vam meej, Hmoob lub neej thiaj li poob qis. Hmoob tsis lis tus ntawv phab hauj, kaub kaum kauj kauv kaug kaum kaug. Ntuj tsim raug los cob Hmoob tes, yam tus ntses Hmoob tuav tsis khov. Tseem muaj cov hais tias peb vwm, Hmoob keeb kwm Hmoob tsis nug txog. Hmoob mus nrog tej mab tej sua, tig rov tua Hmoob cov thawj coj. Vim cov loj xav txawv cov me, vim cov ntse pheej ntxias cov ruam. Tsoom nkauj muam kwv tij kwv npawg thiaj sib tawg ua sab ua sua. Hmoob thiaj tua txiv Soob Lwj Yaj, yam rab ntaj Hmoob muab lov ntho. Peb tseem nco xyoo 71, Hmoob thiaj ntsib txoj kev tsaus ntuj, raug luag tsuj luag raws luag tua, mus nkaum txhua 18 meem av, mam tig xav cas leeg nyob qho, mam tig nco peb tej qub tse, cov ntse ntse mus nkaum Meskas, noj tsis tas luag ntim taub yees, nyiam kev plees kev yig tshaj plaws, tag sawv daws nyob Amelikas, nyiaj dollar muab lawv hlwb qhwv, nyias tsuas khwv kom nyias nplua nuj. Hmoob tej txuj tsis tseem ceeb lawm, lawv tsis kawm txog lawv tus kheej, lawv ua neej ntse saum daim tawv, hauv lub plawv ces raug kab noj. Txawm tias koj yuav yog thawj coj, kuv qhuas koj tsuas yog lub ncauj, ntawv phab hauj koj twb tsis txawj, kawv kawm kawj xyov sau li cas, yub thiab las xyov muaj tsawg tus. Txij no mus qhia tsoom kwv tij, kib kim kib kiv kiv kis kig, tsis tau lig rau peb txhua leej, keeb keem keej keev keeb keeb keeg, peb haiv neeg kom paub txhij txhua, kuag kuas kua kuav kuaj kuam kuab, los peb muab sib tshawb sib qhia, lam nco cia tus hau thau plau, nws txhais tau tias hub thoob plas, thiab ho ras txog peb tus kws, txawm tias nws ho tau tuag lawm, peb cov kawm mam txawj mam ntse, nws lub npe yuav muab teev cia, coj los qhia me tub me nyuam, txhob sib thuam lawm mog peb Hmoob. Kuv tsis paub hais tias peb Hmoob muaj ib tug ntawv hu ua ntawv phab hauj no ne. Kuv xav hais tias ntawv Hmoob ces ntshe yog to twm ko kom loj liab xo xauv pom paj mos miv no noog xwb no ne. Yog kuv paub ces kuv yeej kawm lawm tiag. Tsis ua cas, kuv nyuam qhuav 75 xyoos xwb, kuv yuav mus kawm tus ntawv no kom kuv txawj ua ntej kuv tuag. Kuv laus lawm, kuv muaj ib lo lus faj tag nrho rau cov me nyuam Hmoob nyob hauv qab ntuj no hais tias, yog nej tseem ntseeg hais tias nej yog neeg Hmoob, hlwb Hmoob, txha Hmoob, plaub hau Hmoob no ces nej cia li los mus nrhiav peb tus ntawv phab hauj no kawm. Ho yog nej ho xav hais tias nej yuav ua Hmoob txhua qhau xwb, es tsis ntev nej yuav txia mus ua mab ua sua kom tag no ces tseg tas kawm li na. Yawg hlob Vajtswv os, tus ntawv lam teem koj hais ko mas yog tus ntawv thov khawv, tus ntawv poob nroog, tus ntawv ua ntsoj ua ntsuag xwb os. Peb tus cag ntawv tiag mas yog tus ntawv phab hauj lawm. Tub, hlob Vajtswv thiab yawg hluas, nej yuav tsum to taub hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas tsis nyiam khaws teej khaws tug, nyiam tsim tawm ntau ntau xwb na. Koj puas paub hais tias ntawv Hmoob, ntawv Fab Kis, ntawv ntawv Askiv, ntawv Amelikas, ntawv Qhab Meem, ntawv Yelamas los puav leej yog peb Hmoob tsim xwb na. Tiam sis peb Hmoob tsis khaws ces luag tuaj rau peb lub teb chaws ces luag cia li muab txeeb coj mus ua luag tug tag lawm xwb na. Soob Lwj thiaj lam tsim tau ib tug ua ntej nws yuav mus xwb na. Tus ntawd yog ntawv Phaj Hauj. Yog nej Hmoob tseem tsis khaws thiab ces mab qus tuaj pom mab qus coj mus ua mab qus tug thiab ces nej Hmoob pawv yaim ntag hos.